Helo a chroeso nôl. Dyma sesiwn Llwybrau rhif 3. Ac gobeithio bod chi wedi mwynhau y dyddiau diwethaf yma. Os nag ych chi eto wedi cael cyfle i wylio sesiwn 1 a 2, byddwn ni yn eich annog chi nawr i stopio'r fideo yma a mynd i wneud hynny yn gyntaf. Wel, yna ni weddio gyda'n gilydd i gyflwyno'r amser yma i'r arglwydd. O ddew ein tad, a thad yn harglwydd Iesu Grist, ein ni'n diolch ein bod ni'n gallu alw di yn dad i ni heddiw. Ac ein ni'n diolch i ti eto am gyfle i edrych ar y Beibl. Diolch fod gennym ni'r Beibl yn ein iaith ein hunan. Diolch fod yna ffordd i ni gyd i gael copi o dy air di, mwyn i ddarllen a clywed beth sydd gen ti i'w ddweud. A ni'n gofyn nawr yn neud i'n helpu ni. Helpu ni ddeall yn well a deall mwy am beth rwy ti wedi wneud drosto ni. Gymaint rwy ti wedi'n caru ni. A pwy ydyn ni nawr yn yr arglwydd Iesu Grist? Diolch bod ni wedi clywed am yr hunaniaeth newydd sydd gyda ni ynddo fe. Diolch bod ni wedi clywed ychydig bach ddoe am y ffordd mae'r bywyd newydd yma fod i ddangos ei hunan yno ni. A ni'n gofyn y bydde di gyda ni nawr wrth i ni edrych ymhellach ar dy air di gyda'n gilydd. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Nawr fe ddylsach chi wybod erbyn hyn fod angen Beibl, papur a phen arnoch chi. Ond o nabod rai o blant ein capel ni, fi ddim yn cymryd yn ganiataol na wir yn disgwyl fod pawb wedi cofio. Felly dyma'r pwynt lle chi angen stopio'r fideo a mynd i nôl Beibl, papur a phen. Felly ni am droi unwaith eto i lythyr Paul at yr Effesiaid. Ac yn y sesiwn gyntaf, wnaethon ni edrych ar fwy na lai dechrau'r llythyr. Doi, wnaethon ni edrych ar adran yng nghanol y llythyr, a felly prynhawn mai ni'n mynd i droi tua diwedd y llythyr. Effesiaid pennod 6, adnodau 10 i 20. Yn olaf, ymgryfhewch yn yr arglwydd, ac yn nerth ei allu ef. Gwisgwch amdano'ch holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru sefyll yn gadarn yn erbyn cynllwynion y diafol. Nid am ei drolion yr ydym yn yr afael, ond â thywysogaethau ac awdurdodau, a llywodraethwyr tywyllwch y byd hwn, a phwerau ysbrydol drygionus yn y nefolion leoedd. Gan hynny, ymarfogwch a holl arfogaeth Duw, mwyn i chwi fedru gwrthsefyll yn y dydd drwg, ac wedi cyflawni pob peth, sefyll yn gadarn. Safwch ynte, a gwirionedd yn regys am eich canol, a chyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron, a pharodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn esgidiau am eich traed. Heblaw hyn oll, ymarfogwch a tharian ffydd, a hon byddwch yn gallu diffodd holl seithau tanllyd yr un drwg. Derbyniwch helm iachawdwriaeth, a chleddyf yr ysbryd, sef gair Duw.
Ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. I'r diben hwn byddwch yn effro, gyda dyfobarhad ym mhob math o ymbil dros y saint i gyd. A gweddiwch dros y finnau, y bydd i Dduw roi i mi ymadrodd ac agor fy ngenau, i hysbysu'n eon ddirgelwch yr efengyl. Trosti hir rwyf yn llusgennad mewn cadwynau, i gweddiwch ar i mi lefaru'n hi amdani, fel y dylwn lefaru. Amen. Amen. A fi eisiau chi stopio y fideo yma chydig bach nawr ac ysgrifennu allan ar eich papur chi pennod 6 ac adnod 13. Adnod arall gwerthfawr iawn i ni ddysgu ar ein cof ni. Wrth i ni ddod i ddiwedd llythyr Paul at yr Effesiaid, ni'n cael ein atgoffa fod y bywyd Cristnogol ddim yn rhwydd. Fod gennym ni hunaniaeth newydd yng Nghrist a wedi'n bendithio a phob bendith ysbrydol yn y nefolion leoedd, ac fod Duw wedi rhoi natur newydd i ni, mwyn i ni allu newid a dod yn fwy ac yn fwy tebyg i Iesu Grist bob dydd, dydy hynny ddim yn golygu fod pob peth yn mynd i fod yn rhwydd. Na, a dweud y gwir, mae'r Beibl yn dweud ein bod ni mewn brwydr. Mae'n y frwydr yn mynd ymlaen. Y frwydr yma rhwng y da a'r drwg, rhwng y goleuni a'r tywyllwch, rhwng Duw a'i ddilynwyr a Satan a lluoedd y tywyllwch. Nawr, ysdim angen i ni boeni. Ysdim angen i ni ofni. I ni'n gwybod yn barod sut mae'r frwydr yma yn mynd i orffen. Oherwydd mae'r arglwydd Iesu Grist yn barod wedi ennill y fuddugoliaeth. Wrth iddo fe farw ac yna ar y trydydd dydd atgyfodi, mae Iesu'n barod wedi ennill y dydd. Ac does na ddim amheuaeth na ansicrwydd beth fydd diwedd y stori. Un dydd mae Iesu yn mynd i ddychwelyd, a fe fydd pob gelyn, pob un sydd yn ei wrthod ac yn ei wrthwynebu yn cael ei darostwng o dan ei draed . Yn y dydd olaf yna, bydd marwolaeth, a tristwch, a poen, a newyn, a syched, a phechod, ac yr gelynion cryf yma fel y diafol, bydden nhw'n cael ei darostwng, a bydd y cwbl yna wedi mynd unwaith ac am byth. Ond am nawr, mae'r frwydr yn parhau. Ac i ni, os i ni'n Gristnogion, yng nghanol y frwydr. A felly mae Paul yn annog y Cristnogion yma i sefyll yn gadarn. A dim ond un ffordd maen nhw'n gallu gwneud hynny, dim ond un ffordd i ni'n gallu gwneud hynny, sef gydag arfogaeth Duw. Mae unrhyw filwr angen yr arfogaeth cywir, yr armor cywir. Yn yr adran yma, mae Paul yn disgrifio'r arfogaeth mae Duw yn ei rhoi i ni fel ei bobl . A felly fi eisiau chi stopio'r fideo eto am ychydig bach ac ar eich papur chi i wneud restr cloi o'r arfogaeth yma a beth falle mae'r gwahanol arfogaeth yn ei olygu. A mae yna lot i'w ddweud am yr arfogaeth yma, dim amser gyda ni heddiw mewn gwirionedd, ond wnaethoch chi gael nhw i gyd? Y peth cyntaf yw gregus y gwirionedd. Adnod 14, safwch a gwirionedd yn regus am eich canol. Hynny yw,
mae y gwirionedd am Dduw a yr gwirionedd mae Duw wedi ddatguddio i ni yn Iesu Grist ac yn y Beibl i fod i'n amgylchynu ni, a mae pob dim arall yn dibynnu ar y sylfaen yna. Wedyn mae gennym ni arfwisg cyfiawnder. Cyfiawnder yn arfwisg ar eich dwyfron. Dyma oedd yr arfogaeth oedd yn mynd dros eich canol chi, yn amddiffyn eich calon chi, a'r holl organau pwysig yna. A beth sydd yn mynd yn amddiffyn ni? Wel, cyfiawnder. Cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Beth arall? Wel, gallwn ni ddweud esgidiau efengylu. Adnod 15, parodrwydd i gyhoeddi efengyl tangnefedd yn sgidiau am eich traed. Hynny yw, mae eisiau ni fod yn barod i fynd allan gyda yr efengyl yma. Mynd i gyhoeddi'r newyddion da i eraill. Beth arall? Wel, tarian ffydd, adnod 16. Ymarfogwch a tharian ffydd. I ni'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac i ni'n dal ein ffydd ni lan fel tarian pan mae'r Satan yn ymosod ac yn saethu ei saethau tanllyd yn cyhuddo ni ac yn temtio ni, i ni'n dal ein ffydd lan a dweud na i fi am ddilyn yr arglwydd Iesu Grist. Yna mae gennym ni helm iachawdwriaeth. Adnod 17, derbyniwch helm iachawdwriaeth. Hynny, mae Duw yn rhoi iachawdwriaeth, a dyma sydd yn amddiffyn ein pen ni i ni i gofio o hyd fod wedi'n achub ni trwy'r arglwydd Iesu Grist. Ac yna un peth ola, cleddyf yr ysbryd, sef gair Duw. Dyma'r un rhan o'r arfogaeth i ni'n defnyddio mwyn ymladd yn ôl. Mae'r gweddill yn ein amddiffyn ni rhag ymosodiadau. Ond pan ni'n ymladd yn ôl, ni'n gwneud hynny a gair Duw. Nid arfau dynol, ond cleddyf yr ysbryd. Nawr wedys i, mae dyna oedd y peth ola, ond tybed wnaethoch chi hefyd nodi gweddi. Achos mae Paul yn mynd mlaen yn dydy yn adnod 18, ymrowch i weddi ac ymbil, gan weddio bob amser yn yr ysbryd. Ac fod gweddi ddim yn defnyddio y ddarlun o arfogaeth, mae'n sicr yn rhan o'r frwydr. Dyma yr ffordd mae Duw wedi roi i ni mwyn ei geisio fe ac mwyn i ni hawlio ei addewidio yna. Gweddi, bod ni'n siarad gyda fe, yn pledio gyda fe, yn troi ato fe ac yn mwynhau ei gwmni Dyma'r unig ffordd i ni'n mynd i ddyfabarhau a sefyll yn gadarn os i ni'n cymryd yr holl arfogaeth yma mae Duw yn ei roi ac yn ei geisio fe mewn gweddi. Wrth i ni orffen, fi eisiau chi feddwl am yr un cwestiwn olaf yma yn ystod y prynhawn. Eisiau chi feddwl pa wahaniaeth mae y popeth i ni wedi weld yn barod yn mynd i newid eich bywyd chi, ond yn benodol fan hyn, yr arfogaeth yma. Sut mae gwybod fod Duw wedi rhoi yr arfogaeth yma yn mynd eich helpu chi yn y frwydr. I ni mynd trwy ddyddiau anodd iawn ar y foment. Mae bywyd yn rhyfedd dros ben, a falle bod chi yn teimlo yn isel, a falle bod chi'n teimlo fod pethau yn hynod o galed ar y foment. Sut ych chi'n mynd i gymryd yr holl bethau hyn a'i defnyddio nhw wrth i chi ddilyn yr arglwydd? Wel, na ni weddio i orffen gyda'n gilydd. O arglwydd ein Duw, ni'n diolch i ti am y dyddiau diwethaf yma. Yn diolch am y cwbl i ni wedi weld yn y sesiynau hyn ac yn yr holl ddarpariaeth arall yn y gynhadledd ar-lein.
A ni'n gofyn nawr yn ei di barhau i siarad â ni, helpa ni i fynd yn ddyfnach i y llythyr yma ac i'r Beibl i dy air di. O Arglwydd, yn y dydd drwg, gwneud i'n helpu ni sefyll yn gadarn ac i ddyfal barhau. Am ein bod ni yn dod yn enw ac yn heiddiant, nid ni'n hunan, ond yr Arglwydd Iesu Grist. Derbyn ni nawr o ddiw. Amen. Amen. Diolch am ymuno â ni yn y sesiynau hyn. Gobeithio bod nhw wedi bod yn fendith ac yn helpu chi. Bendith Duw arnoch chi.